Lakaw, Maghiras. Ini ang programa na mataoning impormasyon manungod sa ika-500 na taong selebrasyon kan Kristyanismo sa Pilipinas. Mga istorya na nakaka-inspirar asin makapagpapairarom kan sa tuyang katolikong pagtubod. Mga giya pasiring sa padagos nato na paglakbay. Lakaw, Maghiras. Digdi sa DZGB. Good afternoon, mga tugang. Welcome po sa programa Lakaw, Maghiras. Ini po ang sendong makakaibang ngunya na pagkahapon. Dahil iba, Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Ngunyan tabing hapon, pag-restoryahan ta mga tugang ang tungkol sa mga Santa Cruzan, ang mga Aurora, ang Perdon na pigaapon. Ano po yan, mga tugang na mga sistema nin pagtubod na sa tuya tabing nagimatan. Ano ang daraka yan, mga tugang na implikasyon sa satuyang buhay bilang mga Kristiyano, lalo na ang satuyang Katoliko na pagtubod? Ano ang tama na sistema, asin tama na proseso, mga tugang sa sa paggigibo kan mga Santa Cruzan, mga Aurora, asin iyan na pigaapod na Perdon. Ngunyan baga, kontrolado yang gabos dahilan po mga tugang sa pandemic. Pero sabi nga ni, dahil po kita pwedeng mapagulan kan pandemic, mga tugang na dahil kita makagibo kan sinabi ng bagay, susog po sa mga pag-iingat, asin susog po sa ipinapasunod na protocol kan sa tuyang simbahan. Ang sa tuyang partner ko niya na hapon, dahil iba, Monsignor Crispin Bernarte. Monsignor Chris, maray na hapon po. Maray na hapon sa imo Henry, maray na hapon sa gabos niyatong taga-subaybay. Uya kita ngunyan, mahirirasan, mahurup-hurup, manungod sa kahulugan kan mga importanteng aktibidades sa bulan na Mayo o kaya sa kabilugan kan sa tuyang summer. Yes po. Alagad, gusto kong puunan ini ning sarong patanid. Yun. Ini mga popularo na mga aktibidades itong nasambit mo, Henry. Opo. Santa Cruzan, Aurora, Perdon, alagad ngunya na taon deita ini magigibo. Deita magigibo dahilan kan pandemya. Alagad magayon na dahil ta ini kinaugalian na sa panahon ay ginigibo nangunyan sa tuyang pag-adalan. Tangani masabutang kimarhay kung anong kahulugan kan mga aktibidades na ini sa maabot na taon kung tugot na sa tuya magibo ang tama. Kaya magayon na pag-adalan ta iningunyang kung ano ang kahulugan kan lambang saro kaini. Minsan day ta magigibo, mahanap kita ning substitute o paagi tanganing padagos manggiraray ang debosyon. I see. So, sa tuyang puunan ang Santa Cruzan. Yes po, Mons. Aram ta ang Santa Cruzan kung paano ginigibo. Alagad, sa katotohan, harayoon ini sa espiritu kan debosyon sa Santa Cruz. Kaya inaapod na Santa Cruzan, tapag debosyon ini sa Santa Cruz, pag midbid kang krus bilang instrumento na ginamit ni Jesus nangani na kita matubos sa satuyang kasalan. Aram tan istoryang an. Yes. Pinaasa ni Jesus, ipinako siya duman nagadan. Asin susog sa istorya. Pagkatapos na si Jesus nagadan, ilinubong, ang mga krus man ini, irinulubong man, tinarahuban ini. Asin kan panahon ni Constantino, iyon emperador, reyna ang sa iyang ina, si Reyna Elena, pinahanap ang mga krus na ini. Asinako susog sa istorya, tulong krus na nagtataraning, ansaro, nahiling, pagkatapos, daining ano-ano man na ekstraordinaryong tanda. Ayun. Tiring man susaro, daing tanda. Susog sa istorya, susarong krus kan idinuduot sa hawak nin sarong tao sa may hilang nararahay. Opo. Asin,
duman na midbidan kon arin so krus na pinakuang kay Jesus na kagurangnan. Hindi na ang mga istoryang tinutungkusan kan mga taong nagdidebosyon diyan. Kaya an atensyon nakatutok duman sa krus na ginamit ni Jesus na kagurangnan. Asin sa dalagang kampanahon, mga Katoliko, lalong-lalo na gikan ini sa Espanya, nadara sa Tuya, aging na sa Mexico, asin padagos naging pamuso digdi sa satuyang kultura. Alagad, garong narayo na kita sa tunay na kahulugan kan debosyon. Nata ta sinasabi tang narayo, ta nahali na so sa tuyang atensyon, so sa tong focus duman sa krus, kung ano ang instrumentong ini in relasyon sa satuyang pagtubod. Na ini matod sa to sa kaligtasan. Narayo kitang marhay ang selebrasyon kan Santa Cruzan kang nagkaaging mga taon, naging pageantry. Yes. Nakatutok duman sa mga daraga, sa mga kababaihan na magagayon ang bado. Naging fashion show. Na iyo ini ang sala. Kaya siguro magayon na daitang unyang ginigibo ini, ngani nasa satuyang pag-untok, mapaghurup-hurupan ta. Kung ano so satuyang mga nasubrahan, kung ano itong satuyang mga naging kasalan, satuyang pagsulsulan, baguhon, asin sa oras na kita magpadagos kan debosyon na iyan, patamaon ta na. Na ang debosyon sa pagmidbid, kang krus na ginamit ni Jesus para sa tong kaligtasan. Makong beauty contest. Kaya dinadara kita sa tunay na espiritu kan Santa Cruzan. Sa bulan na Mayo o kaya sa summer, nagiging makulor ang satuyang panahon dahil kang aktibidad na ini. Nalugod pa man, ang tawantang atensyon ang pagdebosyon sa Santa Cruz. Pangani na ini magkaigwa ning koneksyon sa satuyang pagtubod. Na kung ibunta ining ordinaryong beauty contest, natata ipag salakta ini sa practice kang pagtubod. May mga contest pagad yan. May Miss Universe, may Miss Barangay. Daing koneksyon sa simbahan. So, daita pag-arugong kan ang Santa Cruzan. Daing pageantry. Daing fashion show. Kundi, pagmidbid kan importansya kang buhay ni Jesus na nagpasang kang krus, tangani madara sa tuyaan sa tuyang kaligtasan. Itong mga manlain-lain na karakter, narumduman ko Henry, kan administrador pa kan diocese si Bishop Lucilo Kiambao. Siya nga ni nagkaigwa ning proposal na kung mapipwede ang mga karakter sa Santa Cruzan, gibuhon itong mga virtudes diyan ali sa Biblia. Kung sisay-sisay na mga karakter, may igwa ngayang Cleopatra. Ano man ang relasyon ni Cleopatra sa kaligtasan ta? Irigwa pati ki mga redundant karakter. Ngaya si Reyna Imperatriz. Ano ang kahulugang kan Reyna Imperatriz? Uulo kang kitakaan. Ang Reyna Imperatriz. Imperatriz, correct. Pareho iyan. Correct. Persona. Sa ibang lingwahe ang Reyna, sa ibang lingwahe Imperatriz, correct. Sa ibang lingwahe ang lalaki hadi, sa ibang naman na lugar ang hading ini emperador. Correct. Digdi sa tuya sa Pilipinas ito mga raha o radya. Iyan. Kaya iyan nagpapahiling kan sa tong ignoransya, Reyna Imperatriz, na daimang kisiring na tao. Garong ang i-translate sa English, Queen. Iwan ang gano'n. Kaya Reyna. Ngunya na pigpa-relax kita, ngunya na nagbabakasyon kita sa Santa Cruzan, ang sa tuyang gibuhon, adalan ta ini, reviewon, tangani no
sa pag-abot na summer next Opo. year, kung tugot na, mag-ibot ang tama. Yes. Sisay mananggad po, Monsignor, ang mga signifikante na characters dyan po sa Santa Cruzan na dapat yaon sa nata. Kung nagiling mananggad o kang mga posisyon nagkasabay, kadakuldak, alaba uno pati. Sisay mananggad po ang mga signifikanteng characters na dapat yaon dyan? Magayon na hapot iyan na pinaghapot na durante kang panahon kan administrador kan Diocese sa Kiambao tinawan iyang kikasimbagan na dai ki mga persona kitang gigibuhon o uliton giraray an mas magayon ngaya na itong mga bertudes sa ebanghelyo iyo an ingararanta kaya itong mga persona diyan sa daan natipan kung sisa ang mga kababaihan diyan. Yan. Okay. So, aram ta kung sisa mga kababaihan diyan. So, kababaihan na nagtao sa tuya ning magayon na ehemplo, naging modelo sa pagsamba sa mahal na Dios, paglukyaw kang kahadian. Iyon ang gigibuhon ta. Alagad, suggestion ni Bishop Kiambao, posibleng gibuhon taman nga ang mga virtues na naokdan ta sa ebanghelyo. So, halimbawa ngayon sarong karakter, esperanza, hope. Yan. Okay. So sarong karakter nga karidad, Yes. charity. Iyan. Bako na konsisay na mga Cleopatra, konsisay na mga Summer Queen kuno. Nata daw ta nagpakalaog iyan diyan sa Santa Cruzan. So naging selebrasyon na pagano sa Santa Cruz kan mga nagpakaaging taon. Pagano dahilan tadaiman lamang koneksyon sa pagtuod. Kaya ngunyan iini ang leksyon na tinatao sa tuya. Salamat kan lockdown. Dahil taminatao sa tuya ning panahon na kita magpurok-purok. Opo. Paano ta daw ini ipapadagos next year? Ngunyan igwa na kitang ideya. Nalugod pa man ini maging siglar na aktibidad kundi konektado sa tuyang pagtubod. Kaya ang sarong ang sarong paagi na anuman na programa ka Santa Cruzan dapat ipagpaaram sa parokya. Takadapon-dapon na mga grupo sana, konsisay sa na mga persona, basta sa nang minapuroon kaan sa barangay o kung sa ina mga purok-purok ngaya. Kay puhan dahilan ta ini supposed to be a religious activity, dapat i-abiso sa parokya, ipaaram sa padi, tangani na maging tultol ang satuyang pag-ibog kay ni. Oo. May mga paminsan baga Monsignor, may pigi-iriwalan baga diyan lalo no sa iba bako man gabo so nagkakapira. Ay dapat nga aki ko nga diyan ngayon dapat ang Reyna Elena. Yeah. Dapat ngayon nagluluwas na ang gusto niyang pabidahon ang tao na nagpo-portray sa pangaran na Reyna Elena. Tama daw tabi mon sang arogan na nagima nagari ugali kan iba nyato ng mga kababayan. Ini ang minapahilingkan sala panyatong mga palakaw. Nagarubaga ki igwa ki pamilya na kag sadiri kang titulong iyan. Na ako ngunyan, pamilya ko ini. Sa masunod man ining pamilya kang tugang ko, sa masunod naman siya. So bako ining aktibidad ning pagtubod. Kundi kung talaga ining debosyon kapag midbid kang kang Santa Cruz, kang halaga kang krus sa satuyang buhay. An kuhauntang mga partisipante diyan sa mga aktibo sa simbahan. Itong mga nahihiling ta na nagtatao ning ehemplo ani magtalubo sa pagtubod ang banwa ni Dios. Iyo yan ang dapat ang i-involve. Bako konsisay na mayaman, bako konsisay na aki ning popular o makapangyarihan na pamilya, kundi itong pwede magpahayag kan mensahe ning mahal na Dios. Taan Santa Cruzan sarong paagi ning ebanghelisasyon. Ang ebanghelisasyon bako sa itong pagtaram. Ang ebanghelisasyon bako sa itong pagkatikesi sa paagi ning tataramon. Kundi sa palain-lain na mga forma ning ekspresyon, mga arte. So
an theater arts sarong paagi ning ebanghelisasyon. So ining Santa Cruzan paagi man ning ebanghelisasyon dahil tagaruman sa bagay ni teatro, tagaruman sa ng drama. Kaya dapat igwa kita ning tamang obheto tangani na makaabot kita duman mangyari ang buot niyato na anong resulta pagkatapos kang pagselebrar kan Santa Cruzan. May kung baga taban mo, Senyor, may kanta, di ba? May kanta yan eh. May mga kanta na pinagsusunod. Ano? Usually, pag nag-Santa Cruzan, madangog mo ribok, kang irestoryahan kan. Mas dominado kang nag-uororon sa nagkakaranta, mas dakol sa nag-uororon kumpara sa nagkakaranta. Ano dapat ang tawanan mo, Senyor, in atensyon pag nagpuna pa ang prosesyon kaan sa oras na makabalik pa kita sa normal? Itong sabi mo nga ning kanta, may so mga itang mga pag-iriba, matibay kaan, pigaapod ang goso. Yes, may mga goso. Ito ang dapat na tutukan ta. So, durante kang prosesyon, nagsa-Santo Rosario, pagkatapos magoso, padagos ang Santo Rosario, iyan, bakong irestoryahan. As in, iyo man iyan so nangyari tang pag-abuso kang gabos na klase ning prosesyon. Kaya nga ni ngunyan, dahil ni anong prosesyon na nangyayari, tangani na sa tuyang paghurup-hurupan kung kumusta itong mga prosesyon takang panahon. Kung Biyernes Santo, kung ano man na okasyon, parareho. Ang prosesyon dapat sarong aktibidad na banal, kaya daita pagsalakan kan mga kinakbanon na mga bagay. Sa prosesyon, halimbawa, iba, esensyal magdaraki ki cellphone. Nagpo-prosesyon, nag-aapod, nagte-text, nagsi-selfie, retrato digdi, retrato duman, iyan ang mga sugot kan demonyo. So, hinahali kita sa banal na aktibidad, asin dinara kita sa kinakbanon na mga aktibidad. Kaya rinarayo kita sa mahal na Diyos. Ayan, okay. Sabi ito, Monsignor, kang texter ta, good morning, good afternoon, Tabehen, at saka Monsignor Chris. Nareparo ko na ang ibangani po dyan, nag-arkila ki mga bado, pagarayunan ki mga bado, kaya lugod sa mga iba, na medyo kulang ang kwarta para mag-entra sa mga arog kaan, medyo na at siya puwera. Mons, ano pang reaction mo? Gari mananggal ko kay arog kaan. Ining sa tuyang texter, tamang-tamaan sa iyang obserbasyon. So, ining mga siring na reaksyon, tawan ta ning positibong kasimbagan. Imagine nag-arkila ka na kigubing, tangani maka-display ka sana kan sa imong sa diri. Bako na iyan na Kristiyanong trabaho. Bako iyan na pag-umaw sa mahal na Diyos. Dahil taan minaluwas diyang kapaabaw-abawan kan tawong iyan. Pagpasikat, nag-arkila. Kung sabi, hindi man ang kikwartang ibakal, nag-arkila sana. Yan, maparada dumangkan magayuno na bado, pagpasikat iyan. Kaya kapaabaw-abawan iyan. So, day ini ikinakaugman ni Jesus na kagurangnan. Tinutok do sa to, magpakumbaba. Magayunon iyan ta, kang nakaagi pa sa ng aldaw, iyan so, Ebanghelyo na so disipulos ni Jesus sumagtugang na si Juan asin Santiago nag-aambisyon na pagkatapos kan sendang trabaho digdi sa daga duman sa kamurawayan mapasiguro an sa indang lugar sa Jesus an sarok ngaya sa mo yaon sa tuo mo an sarok yaon sa wala. Nadangog ini kan ibang mga disipulos na anggot sa inda. Buot sabiyon, gabos mampalan may siring na ambisyon. Kaya tinukduan sila. Kinurihiran ni Jesus, magpakumbaba kamo. Ang buot na maglingkod, dapat maging uripon sa gabos. Kaya kapakumbabaan ang sarong ekspresyon kan tunay na pagtubod. Kaya itong balik kita duman sa mga pagararbuhan kan bado sa Santa Cruzan, iyan bakong ekspresyon ng pagtubod, kundi iyan ekspresyon ng kasaklan. Okay. Ini pong text kan sa tuyang para saro sa paradangog ta. Gari na pasadaan mo na Monsine, pero baka pwede tagad ulit ang gari. At ang hapot niya,
Mons Chris Henry, pwede po matawanan katikismo? Pwede po matawanan katikismo kung ano talaga ang mensahe sa pagkukondukta ka Santa Cruzan, Monsignor Chris? Duman sa nag-text na precisamente yun na ining katikismo an ginigibutangon niya na hapon. Yes, yes. Ipinapahayag ta ang kahulugan kan tunay na Santa Cruzan, asin hinihiling ta kung saan kita nakasubra, kung saan kita nagkulang. nasala. Kaya nga ni papatamaon ta na ang satuyang gigibuhon na Santa Cruzan sa maabot na panahon. Okay. Pag-abot po sa Santa Cruzan, ang saro po sa uso, Monsignor, ang aurora na pigaapon. Ano pong pagkakaiba ka ini, Santa Cruzan, aurora, para po ini ma-relate niya to sa lambang saro tabi, sa tuyang katolikong pagtubod? Actually, duwang klaseng debosyon ini. Na iba, nagkakariribong na. Dahilan nga ni ita, ang paguna ta sa nakampagdebosyon, basta sa nang makasabay dyan sa tiripon iyuna, ita lamang pinag-aadalan, pinaghurup-hurupan kung ano ang kahulugan kan aktibidad na ini. Opo. Enot sa gabos, gusto kong unang punan an manungod sa aurora. Yan. Kadakul-dakul digdi, lalo na digdi sa Legazpi, ano'y akong nagkura sa katedral, nagkura ako sa San Rafael, ngunyan niya ako sa Fatima. Lalo na digdi sa Legazpi, uso na ang aurora, yes. Bupanggi, Opo. o sala ng dati. Ang aurora, ang gustong sabihin, daliwawa, early morning, I see. So, dawn. it's a dawn devotion. Early morning. Early morning. I see. Sakripisyo kita. Tangani ipahayag ang tunay na pagtubod sa mahal na Diyos. Mamataning amay, garoso misa di galyo. May sakripisyo, may elementong sakripisyo. Human an aurora. Ang aurora dapat early morning. Ta aurora, dahil man ki aurorang banggi. Pero iyan ang natudan. So, pinagtudan, dahil lamang ki nag-correct. Pag sinabing ma-aurora kita, early morning, dawn procession. Iyan ang aurora. As in ang aurora, practicalmente, debosyon ki Santa Maria. Na siya ang bituo na umagahon. I see. Morning star. Okay. Hahagadon taan tabang niya, nalugod pa man, kita maglakaw susog sa liwanag ni Kristong kaguranan. Iyan ang debosyon kan aurora. Marian devotion na dapat gibuhon ta agang amay. I see. So iyan ang gustong sabihin kan aurora. So may mga ngaran dyan na aurora, ngunyan aram na nindo, ang meaning, aulugan kan ngaran nindo, daliwawa. Opo. So yan pala mo, nakadedikar sa satuyang mahal na ina kay Virgen Maria. Igabaga po ki mga pigiikot na mga prosesyon sa mga barangay, nang pigkakanta, sugoso, kang base sa novena, kan lambang santo, o patroninda sa kada barangay. Ano po yan tabi, Monsignor? Makukonsiderar na aurora o ano po ang pagtubod niya tungkol sa bagay na? Pwede man iyan na ipoprosesyon so debosyon ninda dahil ta iyon yan sa indang patron. Yeah. Pwede man iyan. Ginibong agang amay kaya aurora man ang pag-apod ka ito. Okay. So basta aurora pagkaaga. So itong debosyon na ito normalmente pigigibo ta iyan siyam na aldaw bago kang kapiestan kang patron. Yes, so, yes. Correct. Nominaryo ang pag-apod ka iyan. Desenaryo. Hindi nangyari na ginigibo ta early morning kaya inaapod niya aurora. So yan pala mo talaga dapat gibuhon maski sa tungkol naman sa patron kang kada ngaya simbahan o kung sa na barangay, dapat early morning iyan dapat gibuhon. Dahil man kaipon early morning itong mga pwede siyang banggi. Oo. Minsan anong oras magigibo tayo. Pero pag sinabi tang aurora, dapat aga. Ayun. Okay. So, klaro ta po ano. Kan aurora, maagang amay. Umagahon. Yan. So, ini nga aurora, so devotion talaga kay mahal na ina, dapat yan aga, early morning, maagahon. Kaya bituon na makaaga. Yan. Pero po ining so,
pagkanta kang nakasurat sa novena sa goso kaining mga patron sa kada barangay, iyan po mons pwedeng gibuhon na banggi, pwedeng gibuhon na aga, o ano man na oras pwedeng gibuhon. Correct. Usually 9 days man ang gada iyan bago magabot sa piyesta, bago magatang kapiestahan. I see. Okay. So pwedeng ang araw ka na sitwasyon sa kada lugar kami kay temos kang natudan ko kan saraday pa kami bago magpiesta ta santo ninyo ang patron mi kay ito may 9 nights kami kay ito na nagkakanta kang gusto kan santo ninyo ande kasi ang kasi ikasampulo na so piesta na mismo kang patron. Tama. I see. Okay. Ano po ang mga dapat na sundon sa mga arog tabi ka na tradisyon na natudan tatabi mo, senyor? And diyan sa satuyang pag-aurora, sa satuyang pagprosesyon, ang sarong magayuno na tradisyon na hararom ang kahulugan asin importanteng gayo sa tuya, yung pag-Santo Rosario. Kaya kaipuhan ng God na kitang mga Katoliko papagyamanon ta ang debosyon na ini. Haloy-haloy na ining debosyon asin ini kadakul-dakul na mga ebidensya na nagtabang sa tuya sa pagpabanal asin pagparani sa tuya sa satong kagurangnan. Kaya saro ining aktibidad na dai niya to pwedeng paglingawan sa mga activities na yan, kang pag Santa Cruzan, pag Aurora, and pag Santo Rosario, pirmi niya itong isasabay. Opo. Sa samuya tabi mo, senyor, na pagbabalik, pag-irestoryahan taan tungkol sa perdon. Kaya ito, saraday pa kami, nadadangog ko ini sa mga gorang, mapaperdon nga niya kita. Mapaperdon nga niya kita. Ano po yan, mga tugang Buddha, paano tayo i-relate na Santa Cruzan, Aurora, asin perdon, sa tuya tabi na katolikong pagtabon. Magbabalik po ang programa, Lakaw Maghiras. Oras po sa DCGB, alas 3:40 nin hapon. An oras hatod sa Indokal, Alaksan FR, ibuprofen and paracetamol Alaksan FR. Isang Alaksan, tapos ang laban. San Mig Light, 100 calories lang. Magaan sa tiyan. Drink responsibly. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Awarded as Best Organic Herbal Coffee Brand by the Golden Globe Awards for Business Excellence. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Mabibili sa mga drugstores at supermarkets nationwide. Embassy Whiskey. Chill muna tayo. Downy. May bango na tumatagal ng 24 hours laban sa amoy pawis. Nido 3 Plus. Todo Protect with Nido 3 Plus. Mas pinatodo sa nutrients and is the only milk with Lactobacillus protectus tulong respiratory defense. Choose Nido 3 Plus. Si Juday po. And Luna! Mamis, kahit anong ibigay natin sustansya, sayang pag di na-absorb dahil mahina ang tiyan nila. Kaya Magnesto Grow na. The only one with Comfortis Grow, tumutulong para healthy ang tiyan. Kaya absorb nila ang sustansya. Plus zinc and vitamin C to help support immunity. With 3 balanced meals, Yan ang kompletong Nutri-Chan! Choose Nesto Grow to grow happy! Nesta Grow 4 is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Pag ang kababaehan, igwaman na itabang, digdi sa barangay. Salamat po di Congressman Fernando Didi Cabredo na kami. Iliho niyang produktibo, Diyos mabalos man sa imo. Kami ang mga kababaehang ibig sa barangay San Jose, Ginugatan, Albay. Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando Didi Cabredo. Nido Jr. para sa kaakian na saro hasta 3 taon. Nido Jr. 97 pesos na para sa 160 grams suggested retail price. Igwa man mababakal sa dakulang pakete. Nido Jr. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. EO 51CA number 176 series of 2020. Thinking about quality learning towards quality education? Divine Word College of Legazpi is always here to deliver what you need for education. In the face of the pandemic, this school year 2021-2022, DWCL continues to
offer quality academic programs and services through flexible learning platforms. DWCL is a prestigious, service-oriented Catholic institution with PASCO Level 2 RE-accredited programs. It nurtures young people to become moral and intellectual professionals, individuals with dignity, integrity, and service orientation, God-loving persons who want to make a difference in the world. The online and on-site enrollment processes for grade school, junior high school, and senior high school are now going on. The start of classes will be announced later. For college and graduate school program, the online and on-site enrollment for summer classes will be on June 15 to 16, 2021. Classes will start on June 21, 2021. Then, the enrollment for the school year 2021-2022 first semester will be on July 5 till August 10, 2021. Classes will start on August 11, 2021. No tuition fee increase and reduced miscellaneous fees. Divine Word College of Legazpi helps you realize your dreams. For increase, please visit the Admission, Guidance, and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page. You may also contact telephone numbers 480-2148, 480-3108, or mobile number 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi is concerned with your safety and your future, your success, our word. Word ka na. Itodo mo, beat mo with Coke Studio. Just drink Coke with a gold cap, peel the label, and send the code to the Coca-Cola Facebook Messenger for a chance to win Todo Surprises. Promo duration is from May 7 to July 30, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 0684 series of 2021. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, paon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! May bago! Ang biggest ever Bear Brand 2.4 kilogram pack! Biggest to na Bear Brand, biggest to. 120 pesos savings! Sa bagong Bear Brand 2.4 kilogram pack, up to 120 pesos ang savings versus suggested retail price of Bear Brand 320 gram pack. Biggest sulit to na ay! Biggest to na Bear Brand, biggest to. 120 pesos savings! Bagong Bear Brand 2.4 kilogram pack. Biggest savings up to 120 pesos versus suggested retail price of Bear Brand 320 gram pack. Tibay araw-araw! Tibay refers to vitamin C, more iron, and zinc with 3 balanced meals a day. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall.
bakuna kasangga laban sa COVID-19. At dahil ang dating nito ay by batches din ang babakunahan. Sa Priority A na grupo, una na ang ating health frontliners. Susunod ang mga mahal nating seniors. Pagkatapos ay mga taong may ibang karamdaman, mga frontliner na non-medical. At susunod ang mga kapuspalad. Mag-abang lamang dahil may priority groups B and C pa. Patuloy nating suportahan ang res bakuna at maging bahagi tayo ng Bida Vaccination. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Sa iyong isip at iyong galing, kahit saan dalhin, humahanga ang kahit sino. Iba tayo, iba ang Pilipino. Sagana sa pag-asa na sa'yo'y mag-angat. Walang aatras ang hirap, makamit lang ang pangarap. Kasi yan tayo, yan ang Pilipino. Nakakabilib talaga, lahing mapanlikha. Lakas tibay, galing mo, sa puso mo'y dumadaloy. Ibang-iba tayo, iba talagang Pinoy. Di basta bumibitiw, paulit-ulit mang mabigo. Pag nadapa, tumatayo muli, iba tayo. Di susuko, umaagos ang pag-asa sa iyong mga dugo. Kabuntag ang pag-ibig sa iyong ngiti. Walang islang atrasan ang lahi mong palabas. Kasi yan tayo, yan ang Pilipino. Nakakabilib talaga, lahing mapanlikha. Lakas tibay, galing mo, sa puso mo'y dumadaloy. Ibang-iba tayo, kasi yan tayo, yan ang Pilipino. Nakakabilib talaga, lahing mapanlikha. Lakas tibay, galing mo, sa puso mo'y dumadaloy. Ibang-iba tayo. Iba talagang Pinoy. Iba talagang Pinoy. Alright, mga tugang, balik po kita sa programa. From Santa Cruzan to Aurora, ngunyan po, perdon. Monsignor Chris, maray na hapon, gararay. Maray na hapon giraray sa Indogabos, mga tugang padagos ang satuyang pag-adal manungod kaining popular devotions digdi sa satuyang nasyon. Opo. Nagsatuyang tinataawaning pag-adal durante kaining anniversary kan 500 years of Christianity in the Philippines. Alagad, sa giraray bago ko pugnan ang paghiras banungod sa perdon, inuulit ko na minsan ini mga very popular devotion digdi sa tuyang nasyon, alagad ngunya na taon, dahita ini magigibo, dahilan kang pandemya. So, yaon ang perdon. Ang perdon, iyo ang sarong aktibidad sa laog nin sadit o halipot na prosesyon pagtiripon ning mga tawong naghahagad ning tawad sa mahal na Diyos dahilan sa partikular na kasalan o pagkukulang kambanwaan. Ang perdon, ang buot sabihon, paghagad ning tawad. Kaya
kadakla na beses ginigibo ini so mga nakahiling na kaang ginigibo matangang banggi or very early in the morning. Yes, yes. Bago pa daliwawa kung minsan mahiling tana ini. Nagkakanta sinda nagsasakripisyo na tangani na lugod pa man sa pagkaherak ning mahal na Dios makaabot sa tuya. Ini pagmidbid na si Jesus nakagurangnan iyo ang pandok kang pagkaherak ng mahal na Diyos. Sa tataramon ni Papa Francisco Misericordiae Vultus, ang gustong sabihon pandok ladawan ning pagkaherak. Ini si Jesus. Ang Diyos, Diyos ning pagkaherak. Asin ining pagkaherak na ini sa linadawan pinatutuan sa tuya ni Jesus nakagurangnan na duman sa itaas kang krus ang enot niyang sinambit iyo ang paghagad ning tawad para sa mga tawong nagkasala sa iya. Kaya iyo man ini ang satong ginigibo anuman nabuot niya tong ihagad ning tawad pinapaagita sa magayon na debosyon na ini. Bakong debosyon nin sarong persona sana kundi ning nagkapira kung minsan kang bilog na barangay. Tanganing sa satuya nakatiripunan bilang simbahan, bilang komunidad ning pagtubod, iwaras ning mahal na Diyos ang sa iyang kapatawadan sa tuya. Okay. Mons may hapot po digdi, sabi kan sa tuya na saro para dangog. Hen, pwede po maaraman kung iyo. Actually po, inihapot ko man sa imo Mons ini. Usually baga po, ang ibang mga relihiyon naghahapot, ano kaya mga basihan kan pigigibong ang kan mga Katoliko? Arong niya kaning Aurora, Santa Cruz, San Perdon. Saan po ini ibinasita tabi mo, Senyor Chris? Okay. Tandaan niya to na ang satuyang pagtubod bilang mga Kristiyano, partikularmente kitang mga Katoliko, nakatugmad sa duwang bagay. Okay. Sa banal na kasuratan, Holy Scripture, asin sa sacred tradition. May mga bagay kitang ginigibo na dai mo diyan makuha sa sa Biblia. Yes. Alagad saka pinunam pamandanay na ginigibo iyan. So iyan ani inaapod ng sacred tradition. Okay. Sa halimbawa kan sacred tradition na ginigibo ta asin tinutubudan iyan na ang pagkapadi sa sa laog kang kang simbahan na Katoliko, celibato, celibate ang mga pading iyan. Dahil iyan sa Biblia. Iyo mananggan po. Iyo na nagimatantang magayon na kaugalian. Kaya pinapadagos yan. Asin ang naghali. Dahil nasasabi sa Biblia, alagad yaon sa buhay ni Jesus na kagurangnan. Si Jesus baga celibato. Okay. Pero dahil man dyan sinasabi na sumasunod sa iya, dapat arog man sa iyang selibato. So, arog ta sana dyan. Kaya, kaugalian ang sacred tradition. Duwa ang pinatugmadan kan sa tuyang mga practices, sabi ko ang Biblia, banal na kasuratan, asin ang mga sagradong kinaugalian. Ini mga debosyones ta, may mga history iyan, asin sa tuyang pinapadagos, minsan dai nakasurat diyan sa Biblia. I see. Okay. Sabi kan sarong texter ta, hen, good afternoon, tabi mo, Senyor Chris. Ngunyan po baga, correct me if I'm wrong, ang Santa Cruz, San Aurora, pinagigibo, pero pambihira na po akong makadangog na may nagsasadol na magperdon ang mga barangay, lalo na po kung may mga paabot na panahon, may paabot na maraot na panahon, o may mga problemang pigmamati ang komunidad. Siring po kaini na pandemya, pero magayon po ito na pinagigibukan sa tuyang simbahan na nagrorosaryo, susog kasaguan kan sa tuyang Santo Papa. Reaction tabi mo, Senyor Chris. Tama iyan. Ang perdon ginigibo kung halimbawa may mga nagdadangadang na kalamidad tanganing ilikay kita sa tabang asin pagkaherak ning mahal na Diyos o anuman na nagibong kasalan kambanwaan na lokal ipinag-ahagad ning tawad. Yes. Kaya kung ka ito ginigibo iyan, ginigibo manggirari yan ngunyan asin kita
inaalok, sinasadul kita na ipadagos gibuhon iyan. Na halimbawa, minsan ining pandemyang ina kung gusto kita magperdon sa tuyang mga barangay, sa tuyang mga lugar, Opo. we are highly encouraged. Tanganing hagadon ang pagkahirak ning mahal na Diyos na matapos ining pandemya. Sa ngunyan, ang Santo Papa nagaalok sa tuya na magrosaryo aro-aldaw. Tanganing sarabay kitang maghagad kang pabor na ini. Alagad ay manangahulugan na iyo sa nang gibuhon ta. Kung buot niya to magperdon, magigibo ta iyan. So, grupo ning tawo sa sa barangay, Opo. bastang bakong dakulaon, magigibo ta iyan. So, tandaan niya to kung ano sa na itong tugot kang protocol, iyo ta sanaan mahahaman. Yes, Kung talagang dahil mapipwede, Santo Rosario, magayunon niya itong armas sa mga bagay na ini. Opo. Sabi kan sa Rontang Sir, good afternoon, Hen, at saka Monsignor Chris. Thank you sa information. 47 years old na po ako. Ngunyang ko lang naintindihan ng pag-aurora pala, dapat early morning. Halit sa tataramo na aurora. Nagamitan mi kaya, biga pa aurora kan kaya ito, banggi, mga alas 7 ang banggi hanggang alas 8. Yun, okay. Yan ang sayang. Tama. Salamat po sa imong learning. Another one. Hen, Monsignor Chris, good afternoon po. Usually baga po pag may aurora, antitapusan kan karaunan. Okay man daw po yan. Na after kang aurora, igwa ki nagpapa-snack para sa mga kantura. Para sa mga kantura, tas siyempre po, para galman. Ano po, Mons, tabi ang sa imong masasabi? Monsignor Grace. Okay. Ang karaunan, perming parte yan kan selebrasyon. Opo. Inaabot tang agape. Halimbawa ngaya, ang pagkatapos kan misa kan piyesta, sabi nga ni sa Bicol, pagkatapos kan misa, la misa. Perming ang karakanan, parte iyang kan selebrasyon. Alagad, mga tugang, tandaan niya to, nangunya na panahon, pinag-i-istriktuhan kita. Ipinagbabawal ano man na food service sa simbahan o kaya sa ermita dahil ang peligro. Kaya pwede kitang magsanto rosaryo dengon ng karakanan dahilan tayaon ang peligrong dakula. Dahil man kinagkakarakanan na harayoong ka sa kataning mo. So, pagkarakanan dahil kitang mask. Tandaan ta iyan. Kaya peligroso. Kaya dahil man ano ba kung maraot iyan sa ordinaryong panahon, alagad mo niya na panahon kang pandemya, ipinagbabawal sa to. Kaya magdaod-daod sa nangungunan. Yes. Good afternoon po kay Casimiro Susan. Good afternoon, Mons Chris and Sir Henry. Watching you every Wednesday. Thanks and God bless po. Good afternoon sa mga nakatutok sa Facebook Live tabang niya na paghahapon. Monsignor Chris, salamato na maray sa imo tabing oras niya na paghahapon. Sa masunod na Miyerkules, ang topic ta is Christological heresies. Tama mo sa mag-pronounce ko? Heresies. Okay. Yeah. Actually, kung pinag-browse ko ini, first time kong magkabara sa ini na mga terminolohiyang ini. Mas very interesting po sa tuyang discussion sa masunod mga tugang na Miyerkules. Monsignor Chris, parting words po sa mga viewers and listeners na po ngayon na hapon. Okay, siring sa sinabi ko kasubago, insan kadakol na bawal sa tuya ngunyan, dahil nang ahulugan na binabawalan kita sa pagrupyaw kan sa tong pagtubod. Ipadagustan sa tuya mga personal na debosyon, lalong-lalo ng pagsanto rosaryo aro-aldaw. Nangani lugod pa man, ining kadipisilan tang inaagihan, matapos na sa tabang sa tuya ni Santa Maria, kang pagrupyaw niya to kang pagtubod sa mahal na Diyos. Diyos maray na hapon sa inyo gabos. Salamat kagurangnan sa imong banhi. Thank you so much, Monsignor Crispin Bernarte. Mga tugang, iyan po sa tuyang programa ngayon na hapon, Henry Maceda po. Thank you so much. Goodbye. Mabuhay. Lakaw, maghiras. Ay dayupot sa pagsimbag, uya andam kami, kagurangnan. Iyan ang programang Lakaw, Maghiras. Abangan giraray sa maabot na Miyerkules. Digdi sa DZGB. Salamat kan